Acha, apni ki bosti asile? Ketha, Ketha. Ketha. Acha, apni etu stroke howa tu kiman din hoise? 6 din hoise. 6 din. Acha. To ni massage tu kurise na kura nai? Ini ami shikar kura time te na. Ini etu bai la hat, bai la jing tole enika bhari. Utabole na para hoise. Etu time te ami ghor te phone kuri kena, ami chini pa hoise, ami ke loi jai koi kena, ahi kena ami ke loi jai koi kena loi jaise. Oh, Zunheboto para he? Hoi. Acha. Ki bosti koisile? Ketha, Ketha. Ketha. Ite etu thakia tu Ketha bosti. Tai etu stroke howa tu aji 4 din, 6 din hoi ase koise. Aru yate massage kuribole ahi ase, etu para moi etu tai laga etu video kuri loi ase. Left side te etu cholibo napari kena ase. To yate ahi ase. Yate moi tai sabole ahi ase. Ite etu thaka tu, etu Ketha bosti manu. Tai yate ahi kena 7 din malish kuri kena tai aji jabole hoi ase. First te aha time te tai cholibole bishi dikdar, duijon para dhori kena ahi thakishe. Hoile bi ami aji 7 din malish kura piche te tai ite berabo para ase. Aji kam nimite hi tai khan tu jabole hoi ase. Etu karne ami etu tai laga video kura ase aro tai bi kotha kobole dibo. Ami stroke kura toh hoile eku ami la gao khan toh hoile helibole napara hoise. Hoile bi etu jaga te etu ghor te ahi kena malish kura toh hoile, etia toh hoile ami bhal para aha jaha kuribo pari kena 7 din malish kura toh hoile ekdum khushi pai kena aram para jabo pari kena etia toh aji para ami ghor te ami la bosti jabole hoi ase. Etia tai jabole ase, enka berabo para ase. Poila tu hoile tu jabo napare, hoile bi etia enika jabole pare. Lathi bi nadhori kena pare, hoile bi tai enika loi kena hi ja kore. Oko. Aji jabole ase, to apni khan sabi, etu sai kena, share kuri dibo.